Hello guys, chwng tini shooting ni bagwi yang location o check khaini phailaijak. हाँ, ये कर लो पहले। Ang bini vlog no khe bike chalok tongo, bini video no ang vlog no ang khai tongo tabuk khe. Bo bike chalogwi tonai di. बस, हवा निकल गई। Location hane hangja hangja nai tuni. Ko thangya phunai kang kiyoi. Ang tabuk drive khai tong hai mugwi kong khe mobile rok kok thani ang tongo. Kok thani rok style khini ang tongo. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Ya. Vlog no to again ai tuni sung tabuk thang tongo lama le pura. Utuk phai tongo ati thau utuk phai ba yaha bai ringwi chalu tongo. Wow, very dangerous! Khe aswk no bo ang khai tongo nini. Ang bibo siya kho ang kho biya. Naidi. Finally guys, ang tabuk chini location go sokphaijak, chwng video khainai location go. Hinkhe tabuk no to video swkang nugwi paikhna, mane location bahai wng tongnai naithokjak khna. Tipha ang tabuk nono phunuknai. किधर है? किधर है? Bahai jang tu mokol bai naimswlai video go naimswlai wng nanglo. Mani khe ang to pura mokol bai nugwi. Ang to si location le nana phunukya kho. नहीं, झूठ बोल रहा है। Naitungdi do. Tau thang tongo location go ang to. Nana video go nai sipai khna. Mo khe chini ani samni location, mo khe Utulung trai he to. Tau naidi jabra rok kisa tongkho, tang phunai back camera bai khe phunai. Tada! हाँ? मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। Mo khe chini location naidi, wng gana chwng decoration khainai, orgo chwng nuk tongnai, hinkhe naidi onek pura smart jaga se, mokol bai hinkhe onek naithogo, mani khe ani to camera bai aswk naithok khe nukya na, pura orgo chwng pandal no sokhe tangnai, ergo. अच्छा, हमको सिखा रिया। Mwsanai. Hinkhe naidi pura onek naithogo. Mokol bai nai phaila hinkhe onek naithok janai no. Sadi spa spa phaini muchung location go onek nukbabu nango satung tungo naidi. Mone jaga onek naithok no mamu. Yes, bole, bole. Jaga bahai. Jaga ekdom perfect. Abono sudu chwng kisa decoration khaina baki. Hinkhe video, music video ko to nunai bahai ja decoration khaijak. Nus paila, music video nus paila, hepon bro sani bro phai hinkhe ba nus paila bro. I hope no music video ko to nukha na, jaga thik no tongo. Mo to chini video pore se upload nai. Hinkhe thik ase, naidi nra bahai ja location yang chwng yang decoration khainai abono. Yang bo yang aro kubo chwng kiha pandal hai tangwi decoration khainai. I hope nra hamjaknai. Nani chini Aslum Production is back, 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 back. Aile chwng bathakliya. Chwng continue khainai. Continue. Gan bo hit. Chini rogo gan nani kebo contact khaimano chwng bai. Chini tola go description o rwnai do number bo tongnai rogo. No jodi khaima abo hinkhe bo chwngno message khaidi chwng gan bo sell khainai. क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। Chini gan hamjak sajak hinkhe bo nra chwng bai contact khaimano gan ni bagwi. Naitong. Dol rok bahai ba onek jaga le onek kaham. Oh my gosh, mai sana, oh my gosh. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Onek hang jaga le, oh ma. Orgo chwng tangjak khe nukna, orgo khe balloon bai sajonai hinkhe lama go chwng bera rok tongo, tma rok jo tongo. Orgo chwng bo, orgo bo bono bwrwi bai entry no lani nukna, hinkhe ano bo orgo phaimani nukna. Hai pa tabuk khe mai sanai nono, ala onek excited wngjak ani. बहुत तेज हो रहा है। Mane feeling o ma hin sanai ekdom gan lai aswk bo kharap ya. Hinkhe chwng aibo gan rok bagwi onekta tabuk swibo swijak, rwbo rwchajak, hinkhe bono tamo khe nusnai chini Aslum Production is back, tamo khe chwng अभी मजा आएगा ना। Continue video bo khaisinai, hinkhe ani vlog bo daily no ang upload khai tongo, nwng nugwi tongkhna. Hembo chwngno bo support khaidi no, noni maya nangwi se ang no kwrwi khe chwngbo kwrwi, hinkhe chwng kwrwi bo nobo kwrwi, hai pale no, non support ang nango, hembo khe naidi mai sanai pura le jaga se, jaga onek tongthogo ang nok boi pai nanai onek tongthogo mo khai mukhoi, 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 ang. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Tipa thogo mo, chini Aslum kamno chago, mane khe chwng tabuk nai tongdi. Tabuk ai mamu pisel bebo bini bukhuk teibo chwng kok keha kainwi khnanai. हम कुत्तों से बात नहीं करते। Dol rok tabuk ani mamu pisel phainai, bono bukhuk teibo chwng keha kok kainwi kwthang khnanai. Bini mahi sabo mane wng jaga twi mahi sa. Ai tma tma chini bwskango ai phai tung bono bo sa khnanai. Hwnkhe nai tongdi. Nini Mister Obi Aslong se tongkho hwnkhe ba, je tma question khainai khaidi, comment khai sadi tma tma video nai muchu hwnkhe tma tma to phainai bono sadi, hwnkhe ang joto je no je tma sa, hembo ang khai tongo, hwnkhe ano comment go sago, mane chini Aslong koboi vlog khaidi hwnkhe ba, ang tini khe ang chini kau belai khaila, hembo tobo mama bisalo ang tobo swng painai, hwnkhe khna tongdi. Ta tara, mle toke mama bisal paila. मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं? Mamu, mane chwng wng jaga go, mane nwng phaiwi bwswk aram de ma tong. हम कुत्तों से बात नहीं करते। Onek naithok no, video slai mo kobai onek hanya da, da sakna le. Naithokjak. अब आए ना लाइन पे। Onek naithokjak. Chwng muko bai nugwi se aswk naithogo, hwnkhe video rogo edit rok khaikhe le aswk naithokna. Nobo somoi mankhe wi aswk rok phainai phidi. किधर है? किधर है? Chwng to phainai. Onek naithogo mo jaga siya khe chwngno samung kok kwrwi comment khe pasadi. Aske noro mono video gole nus nukna. Hepa phainai phidi, noni muko bai thang bai nai phir pale, muko bai thang bai khe ai bo naithoknai. Ba, onek tongthogo mai sanai, kopili saya, onek kok. Chwng bo kisa kosto khe ma phailaijak, haipa kok kwrwi. Onek hala nono hachago. Phunuknai bagwi se chwng phaiyo. Nono bagwi se chwng bo, hwnkhe haini bagwi se chwng bo kosto khe ba ma khelaiyo. Hwnkhe, haini bagwi kaham kaham naitrwi ma kheyo, phunuknai bagwi nono naithokjakna tei. Hwnkhe ton khe chwng video le ma continue khai tongnai hindi asa khai mamu. Video le tobon khe continue wngsnai. Ekdom. Nahi, jhut bol raha hai. Bathaliya chwng. Bathaliya chwng, onek. Onek bwskango gan bo hit hit tongo chini. Onek chao paijak. Nubo nunai. Chwng thwngnai, chwng bo chanai, hai khainai. No bo kisa support khaidi. Aswkno. Nok kwrwi khe chwngbo kwrwi. Hembogwi nai tongdi no mama patient khuti bo khna khna hembogwi joto tobo chini to tobo onek continue tobo khe phata phati Aslong. Chini mo location ni background bo ang phunuk muchugo organ. Bono bini bo permission riya khe chwng ma khe thwngma no he ba. Bo keha kok le ang se post pok tongla. Tobo background bo ang sa nukjaknai. Mo khe mo location ni background. Mo goni. Bini mung khe bo Michael ma. Ang khe ma kaila ati judo. Atwijwk. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Mo khe atwijwk. Cheating करता है तू। Cheating, cheating, cheating करता है तू। Sula ni tijwk mone di. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Bini jaga ma nuksing baga mo banani nabla twi. Mo bana bini nuksing baga ma. Bore de mo khe chini tribal ni miya aslung. Mo bai jum sok thang bai kok dok jak khe mo ko pusa sa ma thangnai ju. Mo khe atwijwk bo chwngno gwthwngni sadi thwngdi hi hiya khe ma khe chwng thwngwi mano nijeni twijwk se hinkhe ba chini aslung chwngno khe support khe di tong khe chwng daily no chini video bo no nusnai hinkhe ani vlog no choya nai tongdi aswkno hambai. Mo naidi, chini mo khe jara 80 bosor ba 60 bosor rok khe bura buduk no pura twi thongnai latha pura mangthok gorgo hai khe hinwi jago hai khe himanggo mono khe mai sanai mo khe jemon wa wani yarwng mo khe wamli ba wana wamli hwnna no mo. Wathwi, wathwi ni se mango mo khe. Er kok bai no chwng dani phumbo chwng bai no khaigo. No bahai khe siyo, bahai khe jara sara stage rok siya pale. Mo bai chwng da phumbo khai mango. Hinkhe ai bai bibhinno rokom khai mango ai. Jemon museum no nukna. Hinkhe chwng o abo gonti tungnai bo tang, tang, tang bo khai mango. Bu bulai mango. Tang bo bum, bum, bum mango. Ai bu bulai mango bai. Chung, chung, chung. Khe mung bulai nai. Khe mo onek nangnani jinis se ang naithok jora tipha. Mono chwng video kok sala la thok thok ma tongo. Chibuk no sokai sumung khe. Aswkno nai tong di. Hello. Naidi chwng tla thangtao bachalai jak, ai achuklai bo achuklai jak chwng. No to bo chwngno sikna achuklai tong bacha chwng siya, bachalai tong naidi, bachalai jak se. Achuk. Ta chwng di. Hinkhe chwng tabuk location go chwng supaijak. Hinkhe no to chini video go nus pai khna video ko. Hinkhe location onek kaham. Nebo phaimung orgo chwngno Hingke no jemon chini gan rokno paini hingke chwng bai contact khe mango, ang description go ani chini number rwnai, hingke no chwngno WhatsApp go contact khe mango. Hingke chwng to tamo khe chwng video continue. No chamung hai de. Wang, wang. Ngam, ngam, ngam. Mo khe mukhui khuichok ding kamo. Mukhui khuichok mo khe ready. Mukhui khukchok hiyam no aslong kok bai. Ang khe mukhui khukchok thung lai khe. Mukhui khukchok. Mukhui khukchok. Cha khe khukchok wng nai. Bislai bukchok hingke chwng naikhe tongdi chini vlog ro mayung ting ting. Hingke aswkno pasalai sinai se. Hingke video tini aswkno khaisinai mani khe ani video onek log thanglai khe bahai khe nai yawnai hingke part 2 phainai hingke bo khe shooting ma khe khaibno ma khe khaiyabno nunai hingke no chajaklai hingke like khaidi hingke jara chajakya hingke bwkhabai chajakya hingke ma dislike rwmango hingke ai jara chajakya hingke bai ha ani subscribe nai ha philamango kok kwrwi hingke aswkno jara chajaknai to chajak tongo, jara chajak khe chajiya, borok phutki guli maro. इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं। मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय। Buri najir wala tera mukala hinwi sokai hingke tini khe aswk video painai aswkno hambai.